La non choran ahem pen ajoine pen kecharli atum ta asapso latum aphan ta nelitum choran ahem pen ta asar vai pidun theklo. Aphrang abang ke kecharli atum abang hem ahomoisa hingno dak, karon kecharli atum ta nani pho therok la. Mane rong adung school jitia dolo pulo tangte koson iklo, mane dun thekpo he. Jitia ladak pen high school an ake helo dampo pulo tangte anke la pini ne tangka maha, kesiksak ajoine hem pen kerap muve ajoine hedi alanglitum tangke la theroksi nerkep lason pen amat tangke o-et kecharli. Di, non abang ke dak nelitum along klembom pen amatsi matric kepass atum ta dolo. Anke non abang ke higher secondary kepass atum ta lo, degree complete atum ta do-iklo non ladak pen abang ke hedi. Mane isi kethan mane pini nanglitum a-channel along hedi, mane ning sampik pensi nanglitum aphan nangchethan iklo. 25 ahut abang ke nelitum aphan la choran ahem pen hedi Assam Gaurav ta nangpi-iklo ke. Mane nelitum abang ke bhari ning kangsam lo jo, mane alangli Hikha Montri Ranoj Pegu ta vang hamsi ekdom la-an anong kethe pusi alangli ta dak masi, mane an ajat ta kecho ekdom aning sampiklo pu alangli ta. Ho, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Non nelitum Karbi Anglong Live pen non mane nelitum do abang ke Kaziranga, main Kaziranga along masi ilitum ladak choran ahem di penang an kachethang dolo, ladak ke reels along punon, Instagram along punon, di YouTube along to ke labangso mohor si all over North East ke chethangpiklo, ladak ke kaprek kaprek Assam pen chot kali, di kaprek kaprek adim pen ta vang, ladak choran along pulote ilitum Karbi ethnic labangso a-food, mate phao kephi pen chenglo, kangmoi kalangdang pen chenglo, hanserong pen chenglo, angton pen sitame nangtum dak cholongji lapen ladak Karbi ariso ejang atum si chepatirpi ponlo. Jasemet abang ke supported by Nathung Denga Eco Development Committee ahin pensi WWF alanglitum pensi alanglitum labangso eco sustainable tourism aputhak si alanglitum matha damlo. Jasemet rong rup pusitame, riso ejang atum di, sai kave atum aphan jasemet lapuson pen sitame eco tourism ahin pen alanglitum chepatirpi un pusi labangso choran ahem ingpu ponlo. Tangte labang lapu ke la pini ke Valentine Day apot lapu ke alanglitum laso solar panel sitame alanglitum la lang along si bi ponlo, ladak pensi alanglitum arni absorb lo, anke ladak pensi alanglitum current facilities sitame enbomlo. Pen pini ke ladak chodet jundet aphi sitame ladak kangni adim sitame do, tangte ilitum arlo le langdam nang, vang nang. Lasonsi kaprek kaprek adim along sitame lason hem thengsong alanglitum kimlo. Komat me ke manager room, komat me ke la kitun kedang ahem, lasonsi ladak abang ke reception center lo, ladak abang ke reception, ma ladak pensi nangtum PPC nangji ma order sitame dolo, lapen ladak manager atum sitame dang ingnipo. Lason thaksi, lasonsi ahem asap sap sap ahem di. Ilitum Karbi atum ke hako phusar phisar atum ateng si alanglitum lasonsi phelang ahem alongsi ilitum chotun chodang, ilitum ke Karbi atum ke hem thengsong alongsi ilitum chotun chodang, lason thaksi boy nangpaklangpo. Ladak thu ke jo angton pen hedi paklang. Ladak ke an tunbomlo, lasonsi bang theng pen longlo, ladak ke alanglitum ke lason gas cylinder pen ke-en-elo, ekdom natural lo di, lasonsi dak ke phao pine tame urbompo. Oh, lasonsi ladak ta jo. Ladak ke alanglitum hedi vang-iklo pu cameraman pu paturtha ladak ke di, ladak ke ason ason ok dak pen alanglitum hordunpo, lasonsi jo nimarli atum, nimarli atum paklangtha, lasonsi alanglitum thali kopipima order laso atengsi jo ani atum jo. To alanglitum lake pon ahut endun noi. Kehor ta lang paklangtha. Ani atum aphan paklangtha arje. Ha. Vang oi. Ladak ke kiphi section lo, kiphi si style abang ta langme-o jo. Alanglitum ladak me thordunpo anke lasonsi vek parlin phak di. Anke alang pacharchimpo anke laso akar pensi anke la mendunbompo di. Langme-o jo. Lapu ke men hinghing lo. Korte, nangli men ke koson lo? Neli men ke James Sing Killing. James Sing Killing. Oh. Komantu ningkan pensi dak voreng ahoi kechepa? Neli ke 2009 pen. 2009 pen di. Koson lo klemdun mesen? Oh, mesen. Nangli arpu pilo ladak Choran along? Neli arpu abang ke ok kephi. Ok kephi. Oh, lapen kekrong. Kekrong di? Oh. Oh. La arnisi along lin ko-an lo phi nangji nangli? Neli ke lason apun do 6 kg ba 15 kg an an dada. Lason dam dam. Oh. Di? Oh. Koson lo klemdun mesen? Oh, klemdun mesen. Oh, nanglitum dress code ke nangli ke choi ker? Oh, choi ker. Choi ang lo di? Oh. Oh, pilo ahemphu aphan puji? Choro palo. Di? Oh, nening samjin. Te areng lok alam thek ma thekthe nangli? Neli ke thekthe. Thekthe. Charlidunlo, te areng lok atum ta vang vang pute? Oh, vang vang. Ante ningjedun haihe ma? Ning ladak abang e vang-ik de. Oh. Photo mo khana enpo la-an. Oh, photo. Neli ke dak ansi dovel apot angtan ta chondun long. Chondun longle. Oh. Lahai chelang un me anai. Athema hem di la carpet alam mina. Oh. Chelang un me anai di. La choro palo. Ha. Oh. Itu pensi dak labangso voreng ahoi chepalong. Ne alsi ding ulo. Oh, kha kecheng pen ma? Kecheng pen ma kali, non het lang ne bang. Nangli ke napen lo? Ne ladak Solman. Dak Solman. Oh. Pilo nangli duty ke? Lahai ke service akam. Ke service. Oh. Ketun kedang atum ne kaprek ma? Oh, ketun kedang atum ne belek. Nangtum ke bang ko-an lo staff ke dak? 25 jon ne do. 25? Oh, nai dunde atum ta dolang ta. Ante la kopipi arni lo ke close ke? Mane ke-ong ma? Oh, mane kebon arni son. Kebon abang ke ave. Ave di? Oh. Mane 24 daily tu. Oh. Anke ajo ko-an apor lo dak? Ajo abang 5:30 bon the. 5:30. Oh. Bon di? Oh. Oh. Jasemet arni kopi arni lo monit ke-ong ong nangne? Ke-ong abang ke Honibar pen Deobar. Oh. Anke jasemet de India pen akaprek di areng alok atum ta nang? Oh, lahai atum ta vang vang. Vang vang. Oh. Adap si tourist kori lote dak vang vang breakfast. Dak vang vang di? Oh. Wow. Te koson lo klemdun me-o ma? Oh, me. Ning sam-o. Oh, ning sam-o. Methang ajaga pinap. Methang, oh, la, la, oh. Hok lo di. Oh. Choro palo. Oh. Oh, nangli men ke? Neli men ke Gita Killingpi. Nangli na asor lo? Ladak asor madik lo ho. Koson lo ladak voreng anghoi komantu ningkan si chepalong lo? Oh, lake 2025. 25 di? Koson lo klemdun mesen? Oh, klem mesen, lapen mane nelitum ta first first nangdun ke therak ta do he. Oh. Sita non abang ke ave-ikdetlo. Oh, te areng alok atum pen ta chingki longlo ma? Oh, chingki thek si det tame ekdom isar pen ta he, mane. English alam mardun te titi. Mane English alam abang thek-e la-an sitame. Oh. Bang ta. Oh. Mane thekthe pung chini lor si he. Oh, ante la pindeng sumpot ke la arnivang ta laso dress atum akaprek? Oh, nelitum ke laso dress iklo. Laso dress methang iklo. Pindeng. Oh, kopilo la Choran ahemtun ahemphu atum aphan pilo puji? Alanglitum lason kangpu thek. Pen laso kangpu ajoine nanglitum sitame voreng anghoi longlo mati. Oh, choro-ikpiklo la ahemphu atum aphan ta kangpu-ik pahet. Nelitum aphan ta ekdom mane kesiksak ta nelitum aphan ta nangrap-ikpik. I nangrap-ikpiklo. Choro parlo ni. I ta. Oh, nangli men ke? Monsing Bey. Oh, nangli men atum pensi dak voreng anghoi kechiklem? Neli ningkan thom. Oh, koson lo klemdun mesen ma? Oh, lapulo. Nang lonte ahemphu aphan pilo choroji? Oh, neli ahin pen ke choro parpiklo, mane nangli la-an kethek apot. Mane nelitum ta lapen anso si chepathekdun aphansi bor-idun-ikbom. Dun di, choro parlo. Pu alangli ta chepadukpiklo, nangli men koson ne? Neli men Mohesh Singnar po. Oh, Singnar sahu nangli ta dak rong ma? Dak rong side. Koson lo klemdun mesen ma? Lapulo. Oh, English alam thekpik pusi arjulong nangliphan ke. English alam. Koson lo areng alok atum vanglo pulote koson chingkidun thek? Lapu service atum do ke, la chingki thekthek atum ha. Thek atum de. Ha. Oh, de koson lo nangli thengtung de ma? Mane sap sap lo lapulo. Oh, lalo, lalo. Klemdun mesen ma? Lapulo. Oh, ita choro parlo. Oh. Oh, ni nangli men ke? Kardom, neli men ke Basapi Killingpi. Oh, Nangli mentu ningkan pensi dak voreng ahoi choklemdunlo? Neli dak nangchoklemdun ke 2016 pen lo. Oh, nangtum rong be rong thak ma rong isi lo? Rong isi vet lo. Oh. Kosonlo, aphrang ihut si ke nanglitum theng cho-en chot di. Pen voreng anghoi ta ilitum ke keduk kelak Karbi arat atum ke inglong arlo kedo Karbi arat atum ke dukpikpik an boidet atum. Sitame non labangso choran ahemtun nanglitum bor-i borsan pen nanglitum team pen chepaduk pen pini kosonlo nanglitum ke chethekdam long ke pini arni an? Pini arni an abang ke mesen lo je aphrang ke nelitum mane theng cho-en theng chojor si nelitum chochot lapen non abang ke nelitum ladak la self help group la hotel la choran ahem nelitum choklem-ik pen ke non abang ke neli somar aphan ta neli chepapol hai theklo lapen neli chor ta ave neli somar bathom. Lasi dak pensi neli hem ta mane solik bomlo. Wah. Ante pilo puji, nanglitum labangso choran ahemtun mate ahemphu atum kachepaduk atum president pen chenglok alanglitum aphan pilo choro alamthe? Choro mane nelitum mane ka choro piklo je nelitum aphan ko-an nelitum keduk pen nelitum aphan non nangkerap-ik apot chekardom choro pajir. Te nangli English alam ta thek-o pusi arjulo. What is your name? My name is Miss Basapi Kilingpi. Oh, from which year did you come for service here? Kosonlo nangthan-po? Athema nanglitum ke areng lok atum pensi chingki nang mati. Chingki mane nelitum ke mane kecharli abang kavekdet ke mane kebor-iklo. Okay. So are you happy? Yeah, very happy. Ani nangli men ke? Kardom, neli men ke Anjali Teronpi. Oh, Teron arong, Teronpi. Kalang. Mentu ningkan pen lo nangli ke dak? Neli 2022 aning. Ante kopi service lo dak keklemdun nangji ke chotun chodang ahin ma mate? Chotun chodang ahin man kali, neli abang ke an kehor-ik helai. An kehor. Customer atum aphan an kehor-ik. Kosonlo ante areng lok atum ta vangpik pulote kosonlo alanglitum aphan kosonlo kepuji to? Neli abang ningjedun-ik thekthe pa de lason ma than-un-dunde la. Arju kethek bo? Arju ta thekthelo. Okay, the English pen arju pute. What is your name, ma'am? Mane, my name is Anjali Teronpi pen. Okay. Are you happy working here? Yes. Kosonlo non ke aphrang pen langdamlo pulote non ke choran ahemtun ke di, choran ahem ke penang an ilitum nongnam chethang bomlo pulote non aphrang pen langdamlo pulote non an ke kosonlo? Non abang ke mek-olo pusi nelitum mathai-iklo, aphrang abang ko-an ne duk kosto pen choklem pen di, non long non abang ke mek-olo paphrangdun theklo pusi nelitum abang ke chemathai-iklo. Oh, ito choro parlo. Ani nangli men ke? Kardom, neli men ke Kajek Teronpi. Oh, Teron jo, Teron asor, Teronpi side je. Kosonlo English alam pen nangliphan nangki nang ma? Aling alam pen damilo. Kosonlo parok alam thek mante? Thik, kosonlo. Oh, ante. Kosonlo, mentu ningkan pen lo nangli choklem? Neli 2021 pen lo. Oh, kosonlo choklemdun mesen ma? Mesen. Te nangli arpu abang pilo dak ke, pilo klemdun nangji? Neli ke staff aphan han an ketunpi, lapen cha kedangpi, lapen lapu lang mane hohaidun he. Keron kebak along hohaidun. Kosonlo, dak ke athema marat mareng api atum pensi dorapet ason. Ahut pen ke la keng thepu ta vang ham ti ma? Ahut pen vang vang he. An nangchohang ser ti ma? An vang chohang he. Achar ansi vang dodo mati. Choro parlo. Ani nangli men ke? Kardom, neli men ke Ponsumi Beypi. Nangtum rong be rong thak ma rong isi? Rong isi-iklo nelitum. Nangli ta mentu ningkan pen lo choklemdun? Neli 2024 aningkan-ik pen. Nangli English alam thek ma? Thek-ik-e. Kosonlo, kaprek kaprek akhei atum ta dak vangpik di, akhelo pen ta vang-o, jasemet pilo nangtum aphan nangpu tekang kang ke? Oh, lason mesen lo pusi nangpu kang-iklo, mane kecho, kejun lahai sitame mane mosla lahai nelitum dak bibhar-ik-edet mati. Lasi chomesen lo pusi nangpu kang kang-iklo. Kosonlo choklemdun mesen ma? Nangli arpu pilo lake? Neli ke adap apor ke hem karkok, angko lapen penang an abang customer kecho atum vanglo pulo tangte bason cham-ik. Kosonlo klemdun mesen ma? I, mesen. Choro parlo, ani nangli men ke? Namaskar, mor nam. Neli men ke Kacheso Rongpharpi. Acha, acha. Rongpharpi ke Rongbe. Kosonlo klemdun mesen ma? I, mesen. Nangli ke kosonlo English alam thek ma? Thek, thek. Thek. Kosonlo, aphrang ke nangli rong kedo ahut di, rong di, nanglitum rong kedo ahut pulote, kemat ahin ta tengne bup titi, athema cholong junlongji aphan theng cho-en chot di, henru chorot chotsi longhong chopangrengsi di, hem chepangrengji. Pulote non ke nangli ke kaprek kaprek akhei atum anta arnivangsi chidildun nangji, chingki chethandun nangji, kiru kethaidun nangji. Pulote non ke kemat ta kecharlilo. Kosonlo, non hako Rongpharpi Rongbe pen non Rongpharpi kosonlo? Isi-ik vetlo aphrang pen asap. Oh, non abang ke Mechen ma. Kosonlo, nangli hem asor ta ahut pen ke ba amuka pai, anarji mechen nang nangpu, nangpu. Neli chor ta avekdetlo ke. Neli somar banghini, pinso somar. Oh, kosonlo ante, athema ichor elok ave pulote kereng aphan, athema choklem rapet, bidi sore chipi rapet, non inutvet pen somar chopangreng nangji, lapen menmen lason kesung keboi pen non lason choran along kam choklemdun long mate lason avoreng ahoi kelongdun ke kopilo ahemphu atum aphan puji? Choro-iklo, dak ahemphu atum aphan sitame kesung keboi pusitame nangrap-iklo. Oh, di. Oh. Ante nangli arpu pilo? Neli arpu ke neli dak han antun cherapdun. Lapen ako pu cherapdunde ta ako an hekdun cherap. Ahut pen ke la ketung kedang ahut mame nangli jirpi abang ingti jok-etlo, sitame tengne der ma nangli jok jokdun tupung sono dodun. Hi charju-ikdet det ke. Ingti dokpik ason ke avelang bo? Ave. Non ako ke ave-iklang. Kosonlo chebong pasai pasu do ma nangtum bo? Ave. Lapu mili juli si toni bomlo, do-ik bomlo. Lapu ke arta ke-ongnei, aphi arta ason jo. Nangli men koson ne? Kardom, Jonali Rongpharpi neli. Oh, nangli ta Rongpharpi. Nangli mentu ningkan pensi dak voreng ahoi choklemlo? Neli ke la neli hem asor along heridun nangkoklo. Oh, ladak. Kalang. Oh, mane ahem arpilo? Kalang. Oh, ya. Ahem arpi. Kalang lo. Oh, kosonlo, non arta ta la-an kemat nang mane jo bang angno kechepaklangdun, ketun kedang di, bang aphan kiru kethai, bang pangphan pangnek mon pensi alanglitum aphan hem pachedamdam. Kosonlo nangli kemathadun? Ning aronglo ma? Ning arongpik la. Oh, bang ke. Kalang ma. Osomar nangtum bang ko-an ne? Banghini vet. Oh, pinso. Banghini ta dak hidung pinso pe. Osomar. Pinso osomar de. Oh, la. Banghini vet. Choro parlo di, alangli tame khei nokbepilo, athema alanglitum kechepaduk ajoine si Teron arong pini la-an a-level an nanglelo, lapen ilitum akhei aphan nongme nangvanpilo, alanglitum ke Assam Gaurav tame long-etlo, lapen alangliphan itum Karbi Anglong Live pen ansose nangliphan salute lo, ansose kardom pajirlo. Choro parlo nimarli atum aphan sitame kardom. Aita. Sir, nanglitum penap pen ne? Bokolia pen, Bokolia Eregaon pen. Oh, dak Choran aboha do pu di, Choran ahem do Kaziranga along pu, koson pensi nangtum birta kelongle, ana khelo pen nangtum kevang-iklo? Nelitum la mobile alongsi pini la on net kelongsi long. Google pen pini search along pen ako pu pek theklong. Nangtum ke hemtun isi ma? Hemtun mane purial lo, idon rap angsi. Napet nane ke Kaziranga an kejui dam ma, mada? Oh, Kaziranga an kejui dam. Pini ladak ilitum aphi arta ta dolo, pai phurun ta dolo. Pulote alanglitum aphan ke Choran ahemtun along kopilo nangtum pini ke order special pilo? Phao kephi ma kopi? Pi tong pini, nda. Local abo. Local abo. Te horlang ta try ma nangli? Neli ke try try. Try try. Pu alangliphan arju nangji. Nangli ke ante? Oh, kardom. Neli men Rangsina Ingti. Nelitum dak so-adim along pini si first lang kevang. Net along, social media along theklonglo. Lasi mesen lahai a-feedback longlo, lasi nelitum abang dak mane nangke-try aphansi kevang. Kelu pen. Hem isi lo ma, man, oh. Hemtun isi lo, sob family. Porial isi lo. Te nangli ahin pen pini abang pilo special chupo? Pini abang ke la ok kephi, ok kemung, la. Pha-ok kephi, ke pha-ok la kemung, lahai si non order bomlo, nangle dapo. Choro lo ne nangtum aphan, aita. মেম, আপোনালোকে আজি মানে স্পেচিয়েলিটি আপোনালোকে কি কি অৰ্ডাৰ দিছে? কোৱাচোন সেইটো কথা, কি কি order? Sir. Pork thali, smoke pork, ৰহি। আপোনালোকে গোটেই ফেমিলি হৈ আহিছে? ফেমিলি। পুৰা নাতি-পুতিয়ে? নাতি-পুতি। ছোৱালী, হয়। বোৱাৰী, হয়। এয়া ল'ৰা আৰু আমি দুজন। আজি ল'ৰাৰ বাৰ্থডেও হয়, Valentine day. Wishing him all the, মানে, হেপী বাৰ্থডে। মানে, বেটাৰ বাৰ্থডে কাৰণে আপোনালোকে গোটেই পৰিয়ালসহ আহিছে। আৰু ইয়াত আপোনালোকে খাদ্য হিচাপত কেনেকুৱা ধৰক ফিডবেকটো ক'ব? মানে ঘৰ, মানে একদম পুৰা গাঁৱলীয়া পৰিৱেশত মানে বনোৱা? একদম এনজয় কৰিছোঁ, এনভাইৰনমেণ্ট এনজয় কৰিছোঁ, নাই, মানে নেচাৰেল যিটো চিনেৰী, সেইবিলাক গোটেইখিনি ভাল লাগিছে। আমি আহি খাদ্যৰ পৰা আৰম্ভ কৰিলে এইটো আজি প্ৰথম নহয়, আমি আগতেও ইয়ালৈ আহিছোঁ। হয়, হয়। ভাল লাগিল কাৰণে আকৌ আজি আহিছোঁ, হয়, হয়। ফেমিলি লৈ পেলাই। হয়। আগতেও ফেমিলি লৈ আহিছোঁ, সঁচাকৈ হয়। ভাল লাগিলে। হয়। একচুৱেলি এনভাইৰনমেণ্টটো খুব ভাল লাগিছে, মানে, হয়, হয়। অ'পেন এনেকুৱা এটা পৰিৱেশত খাবলৈ পাইছোঁ। হয়। আৰু খাদ্যটো মানে খুব প্ৰিয় আমাৰ, সেইকাৰণে আহি থাকোঁ আমি। থলুৱা খাদ্য আৰু। থলুৱা খাদ্য। ইয়াত মছলা জাতীয় বস্তু কি কি পাইছে আপোনালোকে ধৰক? মছলাটো আদা নহৰুৱে, স্পেচিয়েলি আদা, অকণমান জলকীয়া আছে, তেনেকুৱাতো আৰু বিশেষ নাইকিয়া আৰু বেলেগ। হয়, হয়। সেয়া। ঠিক আছে, তেতিয়াহ'লে বেটাক happy birthday. Okay. Ma'am, হেৰি, থলুৱা খাদ্যটো কেনেকুৱা লাগিছে মানে? ভাল লাগিছে। হয়। Actually, first time আহিছোঁ আৰু ইয়াৰ যিটো এনভাইৰনমেণ্ট, সেইটো বহুত ভাল লাগিছে। হয়। নেচাৰ পূৰা হেৰিটো পোৱা হৈছে। সাধাৰণতে মানে এই অলপ গাঁওখন অলপ অঞ্চল ভিতৰত, ক'ৰ পৰা মানে বস্তুটো পালে মানে যে এনেকুৱা ধৰণৰ মানে খাদ্যবিলাক পোৱা যায়? একচুৱেলি ইনষ্টাগ্ৰামত দেখিছোঁ, ৰিলছত বহুত দেখিছোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। তো তাৰ পৰা আমি একচুৱেলি দেখি পেলাই ভাবিছোঁ, অ, এইটো ট্ৰাই কৰিব লাগিব। এতিয়া আজি প্ৰথমবাবে আপোনালোকে ইয়াত আহিছে, গতিকে ফিডবেক হিচাপত কি বুলি অসম ৰাইজক কি বুলি ক'ব যে থলুৱা খাদ্য হিচাপত যে গ্ৰহণ কৰিব লাগে? ধৰক আমিতো নৰ্মেলি বহুত আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে ফাষ্ট ফুড খাই ভাল পায় ন, আৰু নানা ধৰণৰ বেমাৰবিলাক, আজাৰবিলাক হৈ থাকে। এতিয়া ধৰক অৰ্গেনিক ফুডবিলাক খালে ধৰক কিমান এটা উপকাৰ। অৰ্গেনিক ফুডটো অবভিয়াছলি হেল্থৰ কাৰণে কিমান ভাল হয় সেইটো, আৰু মেইনলি বেচিকেলি আজিকালি ল'ৰা ছোৱালীবিলাকেতো তেনেকে একো হেৰি নহয়, খালি ফাষ্ট ফুডৰ ওপৰতে হেৰি, আমি নিজে ফাষ্ট ফুডৰ ওপৰত হেৰি কৰি থাকোঁ, কিন্তু এনেকুৱা খানা ল'ব খালে অবভিয়াছলি ঘৰৰ খানাটো কেনেকুৱা হেৰি ভাল লাগে। By the way, আজিতো ভেলেণ্টাইন ডে, গতিকে any special? Nothing special, আমি জাষ্ট ফ্ৰেণ্ডছৰ লগত আহিছোঁ। Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day থাকিলে আপোনালোকলৈ। Enjoy the food. হয়। আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছোঁ। অ, হয়, হয়। আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছোঁ, মানে আগতে আৰু এবাৰ আহিছিলোঁ, সময়টো গম নাপাওঁ কাৰণে বন্ধ পালোঁ। আজি আহিলোঁ, খুব ভাল লাগিছে, একদম ঘৰুৱা খাদ্য, কোনো মা মছলা নাই। আৰু পৰ্ক যিহেতু প্ৰিয় ন, প্ৰত্যেকটো আইটেমে ভাল লাগিছে। আজি Valentine day special কাৰণে গোটেই পৰিয়াল সহ আহিছে নেকি? সেই বুলি ক'ব পাৰি কিন্তু হয়। আজি ভেলেণ্টাইন কাৰণে আমি কাজিৰঙা আহিছোঁ, এনে গুৱাহাটীত থাকোঁ। অ, মাজুলী। কেনেকুৱা লাগিলে কৈ দিয়া? কেনেকুৱা লাগিলে? ভাল লাগিলে কৈ দিয়া। তুমিতো ভাল লাগিলে। ভাল লাগিলে। কোন কোন আহিছে আপোনালোকে? হাজবেণ্ড আৰু এয়া মোৰ ছোৱালী, এয়া মোৰ ভাগিন। ভাগিনহে? অ। নাই, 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 মোৰ ভাগিন হয়। স্পেচিয়েলি মানে কি থলুৱা খাদ্যৰ ক্ষেত্ৰত মানে, স্পেচিয়েলি কাজিৰঙাত মানে বিশেষকৈ এইটো এটা ইকো টুৰিজিমৰ কাৰণে এটা প্লাছ ছাষ্টেইনেবল টুৰিজিমৰ কাৰণে, প্লাছ আমাৰ গাঁৱৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকো এটা মানে এটা, অ, হয়, হয়। ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি বিশেষকৈ অসম ৰাইজক কি বুলি ক'ব? মানে খুব ভাল পদক্ষেপ, বহুত ভাল পাইছোঁ। আৰু এইটো মানে ভবাটো বহুত ডাঙৰ কথা আজিৰ তাৰিখত, নহয় জানো? গোটেই ওচৰ চুবুৰীয়া সংস্থাপন দিয়া ল'ৰা ছোৱালীখিনিক, নহয় জানো? আৰু এনেকুৱা এটা পৰিৱেশ নাপায় মানে, যান্ত্ৰিকতাৰ মাজত এইটো এটা বহুত সুন্দৰ পৰিৱেশ মানে। অকণমান সময় ইয়াত আহি পিনি মানে আজি এতিয়া এওঁ কৈছে মানে কিবা এটা ভাল লাগিছে, খুব বেলেগ এটা এক্সপিৰিয়েঞ্চ মানে। হোটেলত গৈ ৰেষ্টুৰেণ্টত গৈ খোৱাতকৈ সম্পূৰ্ণ পৃথক, একদম যি বিচাৰোঁ সেনেকুৱাই পাইছোঁ। আৰু আকৌ অহাৰ মানে আশা থাকিল আৰু ইয়ালৈ। এনেকে খাই থাকোঁতে বা জন্তু জানোৱাৰ নাহেতো? নাই, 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 নাই। আহিলেও কথা নাই, আহিলে ভালে পাম। অহাটো বিচাৰোঁহে। নাই, খুব ভাল লাগিলে, খুব ভাল পৰিৱেশ, ভাল। তেতিয়াহ'লে আপোনালোকৰ পৰিয়ালক happy Valentine day. Okay. বেটা, ক'বা নেকি তুমি কেনেকুৱা লাগিলে খাই? ভাল লাগিলে। ভাল লাগিলে। আৰু তুমিতো ধৰ নৰ্মেলি তুমিতো ফাষ্ট ফুড খাই ভাল পোৱা, বাৰ্গাৰ খাই ভাল পোৱা, কিন্তু এনেকুৱা মানে থলুৱা খাদ্য খাই কেনেকুৱা লাগিছে ধৰক? হা? অ, ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে, সঁচাকৈ ভাল লাগিছে। তুমি আজি কি অৰ্ডাৰ দিছা? মই মানে মাছ মাংস নাখাওঁ, মই এগে খালোঁ অকল। অ, কিয় নোখোৱা? তুমি দেখোন ইমান একদম কিম জং দৰে। এ, মই বেয়া লাগে খাই। হয় নেকি? অ। একে সৰুৰ পৰাই নোখোৱা? অ, সৰুৰ পৰাই নাখাওঁ। তাক মানে আমি শিকোৱা নাই, খালি সি নিজেই মানে হেৰি, এদিন মানে এটা মুৰ্গী মাৰি থকা দেখিলে সি। সেই সি তেতিয়াৰ পৰাই নোৱাৰা। আৰু এবাৰ আহিবলৈ চিন্তা কৰিবানে? আহিম। আহিবা? কিমান পঢ়ি আছা? মই ক্লাছ 5ত। অ, ৱাও। কি ডাঙৰ হ'লে কি হ'বা? নাজানো। কি মামাৰ নিচিনা পলিটিচিয়ান হ'বা নেকি? নাই, নাই, পলিটিচিয়ান। পলিটিচিয়ান নোহোৱা? অ, মিউজিক ভাল পোৱা? তুমি জুবিন দাক ভাল পোৱা? অ, পাওঁ। জুবিন দাৰ গান শুনা নে নুশুনা? শুনো। ঠিক আছে তেতিয়াহ'লে। অ, তুমি কি কি বজোৱা? মই বাঁহী বজাওঁ আৰু খোল। বাঁহী বজোৱা? অ। আৰে ৱাহ। অ, ঠিক আছে। অ। ভাল মিউজিচিয়ান হ'বা তেতিয়াহ'লে। অ। ভৱিষ্যতলৈ শুভেচ্ছা থাকিল দেই। অ, thank U. Okay. কৈ যাওক। একচুৱেলি এইখনত মই ফ্ৰিকুৱেণ্টলি আহিয়ে থাকোঁ। হয়। ভাল লাগে খাই। কাৰণ মছলা চছলা নহয়, একদম ঘৰত বনোৱা নিচিনা খানা হয়। আৰু সেইকাৰণে মই যিমান পাৰোঁ নতুন নতুন মোৰ ফ্ৰেণ্ড আহিলে, কোনোবা ফেমিলি মেম্বাৰ আহিলে ইয়ালৈ লৈ আহোঁ। খাই পেলাই ভাল লাগে সঁচাকৈ, টেষ্টি। আৰু সদায় বেলেগ বেলেগ কিবা এটা নহয় কিবা এটা মানে টেষ্ট কৰি চাওঁ। ভাল, সঁচাকৈ ভাল। আৰু আপোনালোকৰ চেনেলৰ থ্ৰু দিয়ে মই কৈছোঁ, যোনে খাবলৈ অহা নাই, এদিন হ'লেও আহি খাই চাওক ইয়াত এবাৰ। বাকী এইকেইজনেও খাইছে, এওঁলোককো সোধক কেনেকুৱা পায়। ভাতৰ বাহিৰে আৰু ধৰক আপোনাৰ দেশী যিকেইটা মানে ৰাইচ বিয়াৰ বুলি কয়, সেইবোৰ কেতিয়াবা টেষ্ট কৰি পাইছেনে? মই এনেই কৰি পোৱা নাই, মোৰ এই ফ্ৰেণ্ডজনক আজি কৰিব দিছোঁ। মই একচুৱেলি তাৰমানে সেইটোৰ পৰা দূৰত থাকোঁ, সেইকাৰণেহে। এনেই কৰিব মন যায়, কিন্তু কৰা নাই আজিলৈকে। দাদাহঁতক সোধো, হেৰি হয়, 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 স্পেচিয়েলি আপোনাৰ সেইটো, কি বুলি ক'ব, এইটো স্মক পৰ্ক বুলি কয় আৰু ন? স্মক পৰ্কৰ লগত যিটো আপুনি লৈ আছে নে এওঁ লৈ আছে? হয়, হয়, হয়। কেনেকুৱা ৰাইচ বিয়াৰটো খাই কেনেকুৱা লাগিছে? নাই, ভালে লাগিছে। বেছিকে টেঙা হোৱা নাই তো? নাই, নাই, বেছি টেঙা হোৱা নাই, ধুনীয়া টেষ্ট। হয়, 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 হয়। কেনেকুৱা লাগিছে মানে, স্পেচিয়েলি থলুৱা যিটো খাদ্য মানে? ভালেই লাগিছে খাই পেলাই। আগে পিছে খোৱা হৈছে আগে পিছে ইয়াত আগতে। ইয়ালৈ অহা হৈছে নে? আগে পিছে অহা হৈছে, নাই, নাই। অহা হৈছে আগে পিছে ইয়ালৈ। তেতিয়াহ'লে অসম ৰাইজক কি বুলি আহ্বান জনাব, বিশেষকৈ থলুৱা খাদ্য, স্পেচিয়েলি কাজিৰঙা নিচিনা অঞ্চলত ইমান ধুনীয়া পৰিৱেশৰ মাজত? ওচৰ পাজৰৰ মানুহবিলাক আহিব লাগে, খানাৰ সোৱাদটো ল'ব লাগে। আৰু প্ৰাইচটো কেনেকুৱা, ৰিজনেবল পাইছেনে নে অকণমান বেছিকে? Reasonable, reasonable. সাধাৰণ মানুহ আহি খাব পাৰে আৰু? পাৰে, খাব পাৰে আৰামছে। ঠিক আছে, তেতিয়াহ'লে happy Valentine's. Okay. Oh, sir, nanglitum penap pen ne? Bokolia pen, Erong, Bokolia Erong pen. Oh, dak Choran aboha do pu di, Choran ahem do Kaziranga along pu, koson pensi nanglitum birta kelongle, anak khelo pen nanglitum kevang-iklo? Nelitum la mobile alongsi pini la on, net kelongsi long. Google pen pini search ta long, pini ako pu pek theklo. Nangtum ke hemtun isi ma? Hemtun mane purial lo, idon ra abangsi. Napa, nani ke Kaziranga an kejui dam ma, mada? Oh, Kaziranga an kejui dam. Pini ladak ilitum aphi arta ta dolo, pai phurun ta dolo. Pulote alanglitum aphan ke Choran ahemtun along kopilo nangtum pini ke order special pilo? Phao kephi ma kopi? Pi tong pini, nilda. Local abo. Local abo. Local abo. Te horlang ta try ma nangli? Neli ke try try. Try try. Pu alangliphan arju nangji. Nangli ke ante? Oh, kardom. Neli men Rangsina Ingti. Nelitum dak Sodem along pini si first lang kevang. Net along, social media along theklonglo. Lasi mesen lahai a-feedback longlo, lasi nelitum abang dak mane nangke-try aphansi kevang. Kelu pen. Hem isi lo ma, an? Hemtun isi lo, sob family. Porial isi lo. Nangli ahin pen pini abang pilo special chupo? Pini abang ke la ok kephi, ok kemung, lai. Pha-ok kephi, ke pha-ok la kemung, lahai si non order bomlo, nangle dapo. Choro lo ne nangtum aphan, ai ta. Oh, ladak Choran ahem along sitame alanglitum lason Karbi a-muffler pen chenglok, Karbi ajamborong pen chenglok, di ason ason pini pekok Karbi apindeng sumpot sitame dak cameraman nangli adung dam-ik tha, sonsi choi hongthor, choi-ik, choi-lok, kaprek kaprek sitame ladak alanglitum dak price tag dolaplo jo. Labang ke 1500 bon ho, langmesen jo. Labang ke choi-ik lo, choi-ik ke chelon pigi, lata 1500 jo. Nam pon ingtungduklo. Karbi achoi di, ning samu, non festival ta nanglelo mati di, nam pon ingtungpiklo. Anam abang ekdom reasonable jo. 1500 vet choi ta me-o ape ri di. Lasonsi ke, lasonsi ilitum thekdam longlo la. Non neli pen ingni rappet ke ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei lo dak Teron arong di, Kaziranga sitame. Pen alangliphan ke choroji alamthe masik detlo. Athema ilitum langdamlo pulote ilitum ke keduk kelak arat saide, 80% ke keduk kelak arat saide. Ilitum ke rong rup kedo, inglong arlo kedo Karbi arat atum ke voreng anghoi katnang kave pen chenglok. Inglong theng cho-en chot pensi hem chobutsi, osomar atum aphan lo pacharli, hajira chodun chotsi. Sitame lapuson apor ahut sitame ilitum voreng anghoi le long-un-e, ilitum council aphan choton tera. Ilitum ladak pen sitame sustainable labangso tourism aputhak, jasemet alanglitum keklem, jasemet alangli keklem pon ke mepiklo. Alangli labangso Choran ahem kangpu pon pen alangli ke amenap family aphan chot kalilo. Alangli ke ladak arong ariso ejang atum aphan lapen rongber rongthak ariso ejang atum aphan voreng anghoi kepipon ateng lo. Alathema ladak jongsi choklemdun pamelo pulote la ahemphu ta rengpo, a-staff ta rengpo, lapen ilitum akhei ta nongme vanpo. Non ke alangli ke chepaduk ajoine, non ke areng lok atum ta choran ahem abang nangriveklo ladak, athema ladak ke thulua, ethnic tribe labangso traditional food kiphi ki-ur kalangdang kangmoi pen chenglok lahai si ilitum longponji. Lasi alangli pen lamthe isi pini neli ta kopailo alangliphan chetong long ke, ilitum Karbi akhei ta alangli ta khei kachinghon pen nokbelo alangli ta. Aphrangsi nangliphan Karbi Anglong Live pen nangli apor nangchipidun thekpon nangliphan akiru piparjir, kardom pajirlo. Kardom. Neli ta kadokave Karbi akhei do-an aphan ta ning aklong kardom pajir-iklo. Neli men ke dak Mongol Sing Teron pu ik hedi. Nelitum la Choran Ahem kepangcheng-ik ke 2010 aningkan ik pen. Laso alam mane kepangcheng akam abang ke hedi nelitum aphrang dak nelitum rong asapso do siksakjak la forest atum pen. Hoitu nanglitum la birta pini neta arjulong paklang tahai nanglitum. Nelitum dak kedo kasiksak mane kaprek kaprek inut dedon doni ke dak pen la kedo kasiksak akaron dak pen cheterek nangjuilo. Bonta nelitum ove kimi atum matha-iklo Karbi akhei aphan kopi chohoi si la-an mane kachenek kepaholo dokok ma. Nelitum penang an la ove kimi atum abang nelitum la Tribal Songho, tarpisote Karbi Student Association lahai atum along ta neli mei along ta dun-iksi hedi, labangso alam neli pangdak dun-iklo he. Je nelitum aphan lapu forest adung arei kendu pine marat api thilo, pathilo pulo tangte hedi, anke dak nelitum asor aphan mane penang an mane akoi vangpo anke lapu nep ingnang pontap. Amatsi anke monit atum phere duk ajo lo pulo tangte. Laso alam pen nelitum chepajokji aphan penang an neli la honggothon atum pen ta chingvai-ik ta bonta laso alam abang nang-iksai pi thekthedet. Anke aphisi ke nelitum matha-iklo je isi BDP mane rong kechelang. Laso le ilitum isi group gothon denang pusi nelitum chingvai thu-iklo la ove kimi atum mane bang 15, bang 16 lason do he. Lasi nelitum 2007 ahut pen lo. Amat ke pangchengdunlo. Je la rong kecheton kechelang. Amat ke nelitum arong ke aphrang ke tovar ta ave, dolong ta ave, me ta ave, thang ta ave. Lapu ajo lo pulo tangte, barikha ahut lo pulo tangte, hedi ekdom inghan pu amat rong ta, tarpisote la me kave ajoine, anke nelitum ke la kerosene amilur lason pensi, mane nelitum lapu, mane kosto pen ta lapu hi choboche dobomlo. Chesongbom lapu le he. Amat anke labangso 2007 ahut nelitum la jitu rong BDP dobom ahut alangli akehai nelitum Burapahar range along hedi inut range officer vanglo Ikramul Mojid pu. Anke alangli abang nelitum aphan nangpulo nangtum chohoi si hodai ta ajo lason mane lapu keton lapu nangtum torch isi ba chingrumpo lapu nangtum hodai ta nangtheklongver, nangtum mane kopi ajoine lo. Pu amat anke nelitum ta laso alamthe chethan amat hedi, alangli puthot nini aphi ke adap vang nelitum aphan nanghanglo office along. Je netum ahomoisa ke lapulo je pine eson bak marat kendu lason pathi kaprek atum anat pen vangpo nangpathilo pu tangte nelitum asor aphan nangchenek aret lason tin tappo, nep pon tap, arbu tap laso ajoine si nelitum pini la 2007 pen ke nelitum isi la ove kimi atum chingvai-iklo je ladak ajo baji 10 pen aphilo pulo tangte kaprek agari abangke, ba kaprek chinine amonit abangke, nelitum arong abangke pahumri longlelo, ba pahumri pulo tangte nelitum police aphan pu hitame nelitum abirta pipo, ba forest nanglitum aphan pu hitame birta nangpipo. Laso ajoine nelitum mane ajo lapu chepadukbom. Alangli abang bhari aning kangsamlo. Anke alangli abang loge loge anke alangtum pulo netum department pen non netum thangta ason akerap kethekte boiphak kita netum aphan torch ajat nangpilo. Torch nangpilo, anke alanglitum pulo je nanglitum la ajo kedo kosto nanglitum along line ave apot kerosene alangtum department pen akerosene si, mane hopta along 5 liter, 10 liter lason nangthaksi lamp ta nangnampilo. Anke alangli abang bhari aning kangsam lasonlo je lapu pulo tangte netum kam keklem nangcherapdunpo pulo tangte netum ta nangcherapdunji pu. Amat anke 2008 ahut nelitum aphan anke la Forest Department pen isi a-committee bonailo, Eco Development Committee pu hedi. Laso committee along neliphan abang president nangbaiklo. Anke president kecho abang ta rong isi atum ta kadokave ta chohaihe kaphere angse. Je forest atum pen ke lapu kachelangrap keklem ke mo aphi ephan ta akoi abang ta po, nangnep pon ta po, mo ha jail evaram thotpo. Lason kaphere penang an do. Amat anke kaprek amonit atum ta nangchedondun kompik. Mane nelitum la donrap atum si lapu nangchedondunlo hedi. Poiphak kete rong aso atum pen lapu asapso ning che-oi dokok nangnaklo. Anke laso committee gothon det pen ke anke asapso kisuman forest anat pen nelitum aphan aron nangpilo je nanglitum thengpi thengphang abang phalang nuri noi. Lapen lahai lang kethe ahut thijok punoi, ajat api punoi, marat areng, marat mareng api abang pusitame lahai ahormu nanglitum mane kanghon pik noi, rap nangrapdun, rapdun noi, ba nelitum aphan sitame nanghang noi. Pu anke lahai alam jitia isi amei pangni si lapu lahai thanlo anke rong aso abang ke kamatha hingno daklo je mo lapu pulo tangte mo anisi atum aphan dak pen iplung jui pu. Anke laso alam ta neli ta asapso phere hik kedolo bonta. Hala kaprek kaprek atum lapu ta nangkether ta dokoklo, mane bang akhei hedi, Karbi hejan kali. Bang akhei si nangkethei le, nangketherlo je nangtum aphan mo ansi dak pen nangketerekji aphansi forest atum non pen nangtum aphan nangkehumri bomlo pu laso alamthe along ke aru kaprek atum pherelo he. Bonta neli ta laso alamthe abang ke therak re phere re pin pen neli ta ako arju thudetlo. Je mo ante nelitum laso committee pen nelitum nangchedondun pulo tangte, mo arnisi nelitum dak arong dak asor aphan nelitum aphan dak pen nangplung jui ma pulo alanglitum abang ke ingnek ronglo. Mane komatsi nangkethanlo, kopi aron penlo, nanglitum kopi akheilo pulo tangte pulo nelitum ke Karbi, Karbi akhei aphan pulo tangte lahai keterek kiplungji pu abang ke sungkrung. La abang ke hoito aron mata ave bon. Pen nelitum ke laso alam abang ke chinine pukoklo. Amat ke nelitum abang ning thebomlo lapu hedi. Amat ke hala NGO atum ta department atum si vanlo je dak asor aphan pini ne phak kepangreng ba bi kepangreng. Lason nanglitum pini asuni do pulo tangte alanglitum aphan raptha pusi alanglitum la Aroinok NGO pu do hedi, tarpisot WWF do. Lahai atum alanglitum abang ke lapu nani edon don along bi ta pilo, phak ta pilo chopangrengji aphan hedi. Bonta kisuman atum abang ke ale longlo, kisuman atum abang ke lahai pini ne abemar pini ne pen lason virdetlo he. Aphi ke anke lapu klembom 2008-9 lapu abang ke nelitum laso Choran ahem abang mathathelang 2010 abanglo. Alangli jitu range officer Ikramul Mujid abang mathalo je nangtum kam bon ave thang ave, je nangtum ke Karbi akhei ke menang ahan an ketun do, an kemung, ok kemung do. Jodi nangtum lason klemji pulo tangte nangheng, nangning hang ma. Amat anke neli abang ke phas abang ke aphrangsi abang ke neli kaphere ta do hede, kopusi lahai ketun kedang poma, ma komatlo nangkechopo. Mane Karbi akhei aphan ke bang atum pu tangte asapso kelangrem ta do, mane kehijim ta do, laso chemathalo hedi, mane alamthe abang ke neli pudun dakdede si. To sir, jodi nanglitum lahai along nangcherapdunji pulo tangte, klem ining hang pulo. Amat anke nelitum la 2008 pen pangchenglo. Alanglitum ta penang an nangrapdunlo. Alanglitum ta lason monit nangvandunbom lasonlo he. Ta 2010 pen nelitum 2017 an ke ale ave bonta. Amat anke nelitum bang ingkoi ra sirkep ne do aphrangsi kachelang. Amat anke nelitum chiklo jon along lapu choklem hitame nani kadokave pen suri pho lapu longpo anke nani chiklo jon along nelitum lapu kachethak ke kosonlo hisap ikpo hedi, nani pharo hini inutnut long hedi, pharo kethom lapu chetang. Amat anke alanglitum abang pulo lapu ke netum reng thekthepo, amat alanglitum abang ke chekakdun-etlo, nangchekakdun-etlo. Bonta neliphan Oh, la nangchekakdundet aphi kadokave ta ali do ave pu amat hedi. Amat anke neli inutvetlo. Amat inutvet amat forest dip atum abang pen ako la NGO atum abangke nangkroikredetlo. Nang kunu poithe ajat pen noi nang monit aphan than ra pangrum ra puthot ako pangcheng ponthu noi, chepaningding noi pu. Anke lapu alangtum nani mei meeting dopo la forest atum ta hedi, mane ale nangpadoji aphan, ining nangpatheji aphan hedi. Nani meeting dopo pulo tangte netum aphan dak le an nangthai pinoi pu hedi. Anke neli abangke kosonlo, anke lahai ta ram angse lo, mane ekdom phelang pangjok tang adim ke. Anke ni nithom aphrang nangpulote phelang nangchepan helang, ekdom dim nangcharkok helang, mane ek dui din aphrang. Anke ako monit atum aphan hangdam helang adon adon. Phule phukok ta ave. Ansi ehem pensi phule kasu ajat ta hedi. Kevansi tun dangpo anke ajo lote ako cheponthu-et titi. Anke alanglitum ta lason monit vanver thekthedet ke mati. Amat anke nani lapu chiklo jon pen tipni tipthom lapu. Lasonsi van chochot abangke ekdom monit atum ako latum ta aning abang thethedetlo. Dak pen ke rengri pu lason hedi kechoklem pen ke ehem mane paklar pon thekthe pu amatsi anke alanglitum abang ta ako lason he chekak thupo, ako neli abangke lason nani birta longlo pulo tangte kechoji ako chehang am thupo lapu. Amatsi pangrum amatsi hedi lapu, mane 2017 anke lapusi ekdom mane lasonsi manik-detlo, thireng vangsi manik-detlo. Aphi 2018 ahut abang la WWF atum abang nang-arjulo nanglitum ke mane ladak kechoklem pen kopi ajoinesi kasiksak neilo. Anke thanlo je netum kangni ahormu ta ave, ketun kedang aphule phukok ta ave, kasu ta ave, pen kaprek kaprek atum vanglo pu tangte steel agilas pen ke pinodak. Pen ako nelitum langpong pen pu tame hodai mat ke langpong ta tengver un-e. Lasi alanglitum abang hormu hortar lahai phule phukok kasu gilas lahai nangnam pisi hedi. Anke nelitum asapso ketun kedang aphan ke asarvai longlo. Anke 2018 pen lapu alanglitum ta ako lason athaksi NGO atum jetia kaprek kaprek along kopulone student atum a-group ta vanpo. Lason kaprek alanglitum belek belek ason self help group aphan ta vanpo hedi. Ladak pen netum aphan nangpachingki, nangpachethan, anke lahai tun dang lapu amatsi anke asapso mane nelitum ali kedo chetheklong nangnaklo. Anke 2019 ahut abangke nelitum along la Koliabor District Administration Civil SDO hedi. Alangli Bitupon Neuk pu, akehai Bitupon Neuk pu, alangli Karbi Anglong si aphrang kedo pu. Anke alangli abang Karbi akhei aphan aning hangpik. Amat anke alangli abang ladak vanglo anke nelitum aphan lahai alam la WWF atum pen lapu chingvai rapsar si hedi koson pensi anke ladak alam itum kepangdak thekpo ma pu lason alangli mathasi anke hula lam pangdak non nanglitum aphan ason thak hedi. Anke social media lahai pini media atum aphan hang isi hedi. Anke ladak alamthe ekdom angton pen non ilitum kachethan ason thak hedi. Thandunsi anke alanglitum lapu asapsap asapsap pangdak bomlo dak arong. Amat anke 2019 last along abangke dak jitu mane promote ja karon la Kaziranga pen la district administration atum kebor-i pen alangli Kevin Pietersen jitu England a-cricketer hedi. Alangliphan la Kaziranga documentary kebonaiji pu ahut dak vansi dak ta documentary bonai-iklo. Anke daksi kecho pajun lason iklo. Amat anke lapen ke anke aru mane chingdak sujalo. Anke forest department atum ako la district administration ako la WWF atum ta aning nangsamdun-iklo, aning aronglo. Ansi ako lapen aru pangdakji aphan forest department atum la France ambassador aphan ta ako vanthulo. Oh, bapre. Ansi anke lapen ke nelitum along hedi lapu monit vangbomlo ke. Mane phone number pini lason piksi hedi contact dobomlo. Anke lapu nani order dobomlo lapu. Anke nelitum aphan nangkerapdun ke tangka maha abang ke alangli civil SDO amatsi nangkerapdundun. Mane halaso ahut abang nelitum kosonlo hormu hortar kenam ta hedi. Ok pini ne lason kenamji ta netum along mane tangka mokha abang lason avekdet. Alangli abang amatsi amethang anat pen nani suri 300, 4000, ahut pen lapu 2000 lason nangpipo, bojar chokori noi pupo hedi. Lason ta nelitum aphan nangrapdun-iklo, alangliphan lasi ekdom non anta nelitum akanghon chorover, nelitum ke matha pilo, mane isi ko-an department atum nangkechenek pen, mane lake isi arnam si dak kevanglo pukoklo, nelitum aphan isi akimi atovar nangthan pon. Ansi anke non an abangke nelitum hedi, anke nelitum non abangke la-an tangka maha ta la-an mane chethanlo pulotangte hala kepangcheng pen chiklo jon along nelitum 5000 kelong angteng pulotangte non abangke nelitum abangke ekdom mane nelitum ladak hormu hortar kenam ba dak choklem atum anta hedi, nelitum lason kachethak ta hedi, mane ining samjinlo non abangke. Laso angbong mane dolang, kisuman atum hala kaprek atum asapso la Kaziranga arlo hedi, nang nong pajunuiji pu laso nangklem, keklemji pu asapso kevang atum dolang puthot. Bonta ka dak rong aso atum ta aphi an abangke chinithudetlo. Je lahai longle itum theklok pen jodi theklongle ason cheplanglo pulotangte mo itumlo kesungji pu amatsi la rong aso atum hitame theng lo cho-en atum hita hedi. Kaprek amonit aphan inglong arlo kedam theklong nangnak pulotangte, mane alanglitum abang Forest Department aphan sitame ba neli birta pipo ba nelitum aphan sitame la jitu Eco Development Committee jitu President anghoi neli dokok apot laso aphan alam neliphan nangthan-ikpo, ako nelitum puthot lason athak ako birta pithu. Amat anke department atum abang ta ning samlo anke nelitum aphan ta anke tovar ave pu tovar ta anke nelitum aphan la Saint Gabriel atovar abang Forest Department atum first nangpiklo. Dolong ave pulo anke alanglitum culvert ta nangbonai-piklo. Anke lapu nangrap-ikbomlo hedi, anke nelitum ta Forest Department aphan anke ining chetheklo. Hala aphrangsi abangke nelitum ke matha ke nelitum aphan dak pen mane nangterek plotpo, nangplungjuipo. Mane lason marat mareng apisi ladak ke pachan rongpo. Lapusi nelitum matha apot ke nelitum ta aphi abangke laso alam abangke anke tengnek buplo. Anke non aphi lahai klemdet aphi, lapu muchethang bom anke tovar lahai pini ne hingno-iklo hedi, alangli district administration, alangli mane amatsi hala nelitum local MLA mane alangli akehoi Kesop Mahanta aphan ke phasi anke ladak nelitum along pacho pajunsi la tovar ahomoisa ra than-iklo, me ahomoisa ra than-iklo, tapisote lang ahomoisa ra than amat anke alangli abang tovar ta nangpiklo, anke me ta nangpiklo, mane nelitum pu-etlo pulotangte Choran ahem pen nelitum rong abang hedi non abangke penang an klarlo, paprangdunlo, aphrang ateng pen pulotangte nelitum bihek pen ketheklong non, non an atarik an pen le pangbarlo pulotangte non abangke nelitum abangke mane domepiklo, kedo kethak ta ingsampiklo. La non Choran ahem pen ajoine pen kecharli atum ta asapso latum aphanta nelitum Choran ahem pen ta asar vai pidun theklo. Aphrang abangke kecharli atum abang hem ahomoisa hingno-ik dak, karon kecharli atum ta nani pho therok la. Mane rong adung school jitia dolo pulotangte koson-iklo, mane dun thekpo he. Jitia ladak pen high school an akehelo dampo pulotangte anke la pini ne tangka maha kesiksak ajoine hem pen kerap muve ajoine hedi alanglitum ta anke la theroksi nerkep lason pen amat anke o-et kecharli. Anke lahai atum aphan nelitum koson pensi kerap thekpo ma pu. Laso alam pai ko nelitum ako puthot matha thu-iklo hedi. Non abangke dak nelitum along klembom pen amatsi matric kepass atum ta dolo. Anke non abangke higher secondary kepass atum ta lo, degree complete atum ta do-iklo non ladak pen abangke hedi. Mane isi kethan mane pini nanglitum a-channel along hedi mane ning sampik pensi nanglitum aphan chethan-iklo, pen ako nanglitum pini kevang Karbi, mane a-news along kevang hedi, mane aphrang pen ta hoitu nanglitum ta arjulong pameme ba cheheloving ajoine nanglitum ta vang apor ason chimilai le ajoine hedi. Lasi hoitu nanglitum ta sapso derek chat pen pusitame hedi, nanglitum aphan ekdom ning sampiklo, pen ako non nelitum kechoklem pen inut banghini aphan isi akethe-ang atovar kepon, kejapon thek akaron nelitum ta Choran ahem kadokave atum ta mane ning arong ning sampiklo. Pen ke ako isi ke pilo nelitum non abang ke penang pen ningkan kethom, ningkan phli lo hedi. Nelitum jitu, ilitum jitu la January tarik 4 arni Rongker. Rongker ahut abang ke nelitum isi akerap ta non abang ke la Choran Ahem pen ta pidun-ik theklo. Mane ilitum la kurusar atum aphan punoi, mane Karbi apoho lason gamusa lapu choi tame hedi nelitum Choran Ahem pen ta ningkanvang ta mane pajirdun bomlo. Pen ako la ilitum Karbi akhei kedo, Charhepi tangho, lason atum aphan ta hedi nelitum lapu rapdun longbomlo. Non an pini penang pen nelitum ningkan phli chok-iklo, penang a-Rongker arni ke. Lasi nelitum chematha ateng ke pilo, kadokave ta dak ilitum Okhom along do-an bang akhei lo, ilitum Karbi atum ta hedi, mane nangkanghon ajoine si nelitum pini la-an mane paprangdun theklo pusi nelitum abang ke ning chepathe. Ako ning arong lo. Ako non 2025 ahut abang ke nelitum aphan la Choran Ahem pen hedi Assam Gaurav ta nangpiklo ke. Mane nelitum abang ke bhari ning kangsam lo jo, mane alangli Hikha Montri Ranoj Pegu ta vang hamsi ekdom la-an anong kethe pusi alangli ta dak masi mane an ajat ta kecho ekdom aning sampiklo pu alangli ta. Lasi non apor abang ke nelitum aphrang pen pangcheng pen non abang ke nelitum mane ning chingsam ning chethek-iklo jo. Non abang ke. Ilitum la Karbi kitun ahan an ik hedi. Hala kaprek kaprek atum ta aphrang ke nelitum aning hanghe chocheji ma pusi kematha he. Bonta hala areng kelok atum, mane USA, France, Japan, lason pen ta vang do-o, mane out country pen ik ta. Pen ilitum, vangvek po dak. Ilitum la Indian arlo abang ke do-iklo he. Latum apta nelitum kematha ateng ke lason ahan an kecho kephong le cholote hoitu aning vangvelo. Non nelitum jitu ladak nelitum la isi feedback isi do hedi. Ladak le herilo pulotangte alanglitum abang ke kosonlo, nelitum ke chuneng ta kevang tanglo. Ba non ke nelitum ke next time lo, ba non ke third time lo, lasonsi chethan rongrong. Nelitum abang chengne thu. Mane lason kecho hedi aning sampik pen ako la ilitum Okhom adang ta hedi. Bang akhei aso atum ta lasonsi nanghang rong ke mane ki-up ma ba akreng do ma ok hedi lasonsi nanghang. Pen ako ilitum Karbi atum abang ke lake mena hana an lo apot hedi. Labang ke aning chingsampiklo. Ako non theklonglo ilitum Karbi atum ta penang an aphrang ke chinine dara ajoine lo non abang ke arnivang ta nelitum dak reception along hedi nangthan-iklo je non arnivang ta Karbi atum mane abisi labe tame bangpho bangtherok lason ke dovek sitame agro bethe ta do he. Mane bang 20, bang 30 lason ta dodo Karbi atum sitame hala arnivang ta bangpho abang ke hodai ta mane attend doverlo ladak jo vangverlo nelitum along he. Mane nelitum ke pilo Karbi akhei ahana an alogot mane mena akhei pindeng sumpot ta lahai ta mane pachethang ba promote dun-iklo pen ako lahai jate virve nang pu laso ta nelitum ning kematha do he. Lasi nelitum un-an abang ke lahai ta bor-ipon ako nimarli atum ta non nelitum dak choklem rara atum ta atum ta aphrang ke hemepi atum ta do ladak. Alanglitum osomar bihek hek ta do, alangtum ta theng cho-ensi theng chojor chot hedi. Non nelitum dak klemraplo pu pen ke alanglitum ta non osomar aphan ta kachepangrengpon ta mane isi asarvai me-olo pusi alangtum ta mena mata mane chechero-iklo pen ako la kosonlo, theng ta cho-en jokplotlo, tar pisote hem ta osomar aphan ta school chotoidun longlo, lason mane akimi paprangdun u-e tame nelitum ekam kamni hedi lapu paprangdun-iklo pusi nelitum ke bang chetheklong. Lalo. Pen ako bikhekkoi ke non aphrang kepangcheng atum ke Karbi akhei atum bang chechinine dara ajon vangve, non abang ke Karbi akhei vang pen akaron hedi mane ining chethe kosonlo. Ilitum jeneko bang akhei vanglo tangte bang akhei ansi ahan ansi nangchehang ladak ho. Non Karbi atum abang ke mena ahan ahan an kitunsi nangchehang. Ta mane isi ladak ke kaprek kaprek kepilo bang atum ta menang ahan an abangke chepangboselet hui. Ako Karbi atum abang ta chepangboselet hui. Si laso kachepangbo beji aphansi nelitum abangke pini laso pen nelitum larle. Kaprek kaprek abangke thek ri atum ta nangpu hedi, nanglitum ketun kedang jitu heri abangke ekdom compromise ri. Nanglitum jitu mena akhei menang ketun kedang laso ahan an male pitu. Mane Kaziranga adang along abangke non bortoman pini atarik an ke hedi avelang pusi alanglitum ason birta ta nangpipi. Je la abangke nanglitum pangbo-ik deri, mame nangpuji lason tun tha, lapu fry tha, bhaji tha, mosola pen pu lahai abangke nanglitum compromise ri pu. Kaprek kaprek atum ta ason mane nangthan nangpari atum dolo. Penang an alam ilitum chethan chimumlo di. Lapen ahoklo ilitum Kaziranga hala jasemet wildlife labangso reserve forest labangso di, ladak ke bang World Heritage angbong ta ladak ta di bang anong nam do Assam ta la Kaziranga ke. Lasi laso Kaziranga along jasemet kedo ari ke Karbi arong punon, bang akhei arong punon, latum arong, laso arong amonit atum kosonsi mane marat mareng api pen dorap thek nangjima, kosonsi thengpi thengphang kachiraikom dun nangjima, la WWF atum pen chepatirpi ponsi ilitum Karbi arong non alanglitum ason son ke ahin pen abangke isi ingnam atum aphan arai bidun bomlo. VDP side aklem bomlo, anke sustainable labangso tourism ahin sami alanglitum non chepaduk bom. Langdam-etlo pulote Jodak Teron arong alanglitum keklem ke mepiklo, ilitum akhei aphan ke nongme kevan chot ta kerilo, alanglitum ke non heta Assam Gaurav tame nong-e chepalongdunlo di. Lapen ilitum akhei ta non ke paphrang bomlo, ning arong meme non ke, lasi non Teron sangho alangli keklem kechepaduk alanglitum hemtun isi aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen sitame salute pajirlo. Ansose klem me dam me lapen nelitum Karbi Anglong Live pen labangso lamthe isi ajai mek along apor nangchipidun thek apot nangliphan akero pi pajirsi tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipira labangso ajai mek ington pon-ik kong na. Kardom.